Saludos, ¿cómo se encuentran el día de hoy? Compartiéndoles un video. Este video no es patrocinado por esta compañía, pero quería mostrarles en esta oportunidad lo que tengo acá. Vamos a quitar por un momento esto acá, que lo que le quería enseñar es la fogata, conocida aquí en Estados Unidos como un fire pit. Adentro, como pueden ver, ahí tiene lo que aquí conocemos los fire bricks, los ladrillos que son más resistentes para el fuego. Lo que ven ahí adentro es para el drenaje, para que el agua salga. Y también doble propósito, ese es ponerle un fan, un ventilador, para que el fuego o la lumbre encienda más rápido. También se le agregó ahí un segundo tubo para que salga el agua. Pues así más o menos. Ahí está con sus respectivas luces. Un día se los mostraré en la noche. Como pueden ver, piedra natural alrededor. Así se ve más o menos desde arriba. Pero lo que les quiero mostrar, amigos, es esta pieza para cocinar. Ya después que usted ha usado ahí ha quemado su madera, el fuego está con todo ahí, puede cocinarse algo. Quise agregar esto al diseño. La idea es que usted lo puede subir, bajar, lo puede desatornillar acá y este lo puede mover hacia afuera. Pero digamos que usted ya terminó de cocinar y no lo quiere dejar a la intemperie, a que se dañe. Puede quitar este, lo levanta esta piececita y saca todo esto con una mano cuesta un poquito más hacerlo, pero ven ahí, solo lo gira un poco y sale. Esta es la pieza que va adentro, no sé si alcancen a ver ahí en el video. Esto todo es parte del diseño. Pero lo pone ahí, tiene esos ganchitos ahí. Yo sé que está un poquito complicado que puedan ver ustedes, no se puede mostrar muy bien en el video, pero así queda. Ya cuando usted lo pone en la posición que lo quiere, ya viene y deja caer esta piececita ahí, bloqueando para que no se mueva. Ahí. Y así queda. Ese fue algo que lo pensé agregar desde el diseño del principio, porque es una buena forma de cocinarse algo ahí cuando de repente ya usted pasó su tarde, disfrutó de la fogata y ya queda todo el carbón ahí encendido, o las brasas que le dirían buen salvadoreño. Ya usted se cocina algo ahí. Como le decía, eso lo puede bajar, lo puede ajustar ahí dependiendo qué tan cerca del fuego quiere, o lo levanta ya cuando termine hacia arriba, o lo gira dependiendo qué es lo que quiera hacer. Pues quería compartirles, amigos, este video del diseño, y lo quise hacer antes de comenzar a usarlo, porque este proyecto se acaba de terminar y no se ha usado todavía. Aún falta limpiarle un poco más ahí, que lo haré antes de comenzar a usarlo, posiblemente este fin de semana. Pero eso quería enseñarles a ustedes. De repente tal vez esto les pueda dar alguna idea si ustedes tienen algún proyecto similar. La compañía es esta. La idea es que cuando usted termina de cocinar puede limpiar bien ese y después lo guarda, lo pone en esta su cosa que trae,
lo desarma y lo guarda ahí para que no se le ponga todo feo. Pero así es, quise compartirles nomás este video en esta oportunidad de la fogata y de este asador que ya muy pronto estará en funcionamiento, pero ahorita todavía no se le ha dado uso. Ya más adelante les compartiré un video ahí cuando esté cocinando algo acá, una carnita asada, unas costillas, unos choricitos, no irían nada mal. Pero así es, ojalá les sirva de algo este video. Si así lo es, déjenos un comentario, una manito arriba, una manito abajo, lo que sea. Si quieren pueden suscribirse, si encuentran algún valor en los videos que subo pueden suscribirse, o como ya les decía, comentar si usted ha hecho algún trabajo de estos o similares, o piensa hacerlo en su casa. Déjenos ahí un comentario. Saludos, bendiciones a todos y que la estén pasando súper bien. Hasta luego.